Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita party sa pahamot. Ang pahamot nga gusto ko istorya sa inyo subong tawag siya For Om Intenso by Dolce and Gabbana. Ini siya nga pahamot namin isya panggabi o kon pangtugnaw. Ang temperatura nga angay par siya is between 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius o kon 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit. Kakonsimutan mo siya, do gourmand siya nga may pagka-powder. Kung anong gourmand, do baked goods, do pagkaon, no? Do cake, na mo na siyang gourmand, do simutan mo, do kaunon mo, no? Tapos may pagka-powder siya. So, simutan ka, do pagkaon ka nga pagka-powder, no? Pero nami siya. So, nami siya pang tugnaw. Anong iyang mga nota? For the top, we have lavender, water notes, basil, marigold, kag geranium. For the mid, we have tobacco, hay, clary sage, mopella cord, kag bran. For the base, we have sandalwood, cypress, musk, amber, kag labdanum. Ang labdanum gahatag sing iya nga pagka-powder, ang musk ang gapadugay. Tapos, may ara siya sandalwood. So, may woody siya nga hamot, obviously. Tapos, may ara siya habon, no? Soapy, kumbaga, no? Ini siya nga pahamot, may pagka-sopistikado siya, hindi siya ang tipo nga pahamot nga masimutan mo sa mga kabataan, labi na gid kung teenager pa. Pero ang mga magulang-gulang siguro mga 20 years old and above na amo ni nga pahamot, okay siya kay may pagka-sopistikado na siya, no? So anyway, kung namian ka mo sing pahamot nga ginstorya ko sa inyo subong, pabalaan nyo lang ko, like and subscribe. Kag kung may pahamot ka mo nga gusto nyo i-cover ko sa akon nga channel, pabalaan nyo lang ko sa comment section. Amo lang na sa daso naman. Bye!